Mejuah-juah man banta kerina kekelengen i Tuhan, Moria GBKP, i ja pe kita ringan ras i bas paksa enda, siterusken ka i bas PA Morianta bagin si peduaken tahun 2021 enda. Jadi ope denga kita nerusken PA-nta, mari ras kita sipindo gegeh pertoton man Tuhan, ertoto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu i bas keleng atendu si tetap nemani geluh kami. I bas paksa enda Bapa, banci ka kami nerusken PA Moria kami. Anem gia Tuhan melala perbeben kami, tapi la pernah ngadi kami mbangun kiniteken kami man Tuhan. Tuhan, ate kami nggargari isi Pustaka Si Badia guna mpegegei kami arah katandu. Pasu-pasu kami kerina Bapa, gelah banci kami arah kami metenget dingen banci kami megermet pe lebih pentar kami ngelakoken si ngena ate Tuhan i bas geluh kami. Man bandu kami erpengendes Bapa, katandu jadi gegeh kami, bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina-senina Moria kekelengen i Tuhan, kata Dibata si jadi perenungen man banta, ibuat i bas Kuan-kuanen bindu 1 ayat 3 seh ayat 6. Kuogeken nina kata Dibata bagenda, "Iajarkenna kalak maka nggeluh pentar, bujur, adil dingen benar. Iajarkenna kalak si langa erpengalamen gelah cerdik, kalak si nguda gelah pantas dingen pentar. Pengajaren enda banci nambahi pemeteh kalak pentar, janah kalak si enggo meganjang sekolahna pe banci erlajar i je nari. Alu bage banci mbages isipatina erti si terbuni i bas pengajaren enda, gelah ietehna njabap persoalen-persoalen si bereken kalak pentar." Si barenda me kata Dibata si seh man banta i bas PA-nta. Salam ate tedeh man banta kerina Moria GBKP i ja pe kita ringan. I bas kesempaten enda kita ngerana kegeluhenta enda e me sebab akibat. Lit kerina si jadi penyebab ras lit akibatna. Adi erdalan kita tertuktuk nahenta, pasti lit sebabna, la kita metenget. Akibatna kai? Tertuktuk ntah pe celus kita, jongkang kita. Engkai maka kalak tinggal kelas ntah pe la ia lulus, erkiteken la ia pernah erlajar. Jadi, kerina enda, kai si nilakoken kita i bas tengah-tengah kegeluhenta, tentu lit kerina sebab ras akibatna. E maka, ulih enda tergantung kuga kita ras kai si lakoken kita. Adi tutus kita, pada umumna ulihna pasti lebih baik. Jadi ulih metenget ras megermet enda temanta i bas tahun enda, i bas minggu 31 Januari seh 6 Februari. Enda erkawiten ras tema tahun 2020. Metenget ras megermet, kai dage ulih Moria GBKP i bas enggo ngelakoken sada tahun kita er-PA 2020. Makeken teknologi informasi si lit. Ise pe la pernah memprediksi maka kai si terjadi 2020, pandemi COVID-19, ise pe la pernah manusia si memprediksi e jadi bas geluhta. E maka kerina berubah. Cara erlajarta, anak-anakta genduari enggo melala proses belajar dengan cara daring. Erdahin enda melala enggo work from home, beribadah secara virtual, erbinaga, enda melala kal dengan online. Kerina make Android, kerina make teknologi informasi. Media sosial genduari, sada si penelitian pakar perekonomian maka katakenna Cara erbinaga si paling sukses genduari adalah dengan online. Sebab enggo mbiar kalak reh ku tiga, mbiar kalak reh erbelanja, tapi adi arah online enda ikirim saja ngenca. E maka sidang-sidangta, program-program runggunta pe, i bas Moria GBKP pe, enda 2020 melala kal silakoken kita secara virtual. Sidang-sidangta pe, pertemuan secara Zoom, secara webinar, enda me silakoken kita genduari. Anem gia COVID-19 langa erkedungen, tapi i bas ndalani pelayanenta kita tidak pernah berhenti. Enda jadi gegehta. Program-program kita tidak pernah berhenti. Pelayanan-pelayanenta la pernah ngadi. Jadi, sigargari arah kata Dibata wari enda. Enggo nge kita reh beluna kerina make Zoom. Adi aku ngenen secara umum maka Moria GBKP enggo reh beluhna. La pedah Moria GBKP bas perpulungen jabu-jabu e megati arah secara Zoom, bulang ras nini pe enggo melala makesa, enggo metehsa bage. Jadi tentu Moria GBKP pe adina sipepayo ulihna pasti enggo lebih beluh, enggo lebih mantap Moria GBKP makeken teknologi informasi. Jadi aplikasiken minter tema tahun 2020. Kuan-kuanen sada enda e me pengajaren Salomo. Iajarkenna maka nggeluh pentar, bujur, adil, benar dingen cerdik. Jadi la hanya Moria, anak singuda, kerina min jelma si ngikutken pengajaren enda reh pentarna, bujur, adil, benar dingen cerdik. Jadi si positif kerina, si mehuli kerina. Tapi apakah kita i bas makeken teknologi informasi enda enggo lebih pentar? Enda jadi sada penungkunen, tanda tanya besar man banta. Adi soal kebeluhen ndai, Moria GBKP pasti sudah lebih baik, sudah lebih mantap. Tapi apakah kita enggo pentar? Lit denga nge Moria GBKP celus i bas makeken teknologi informasi? Lit denga nge Moria GBKP i bas ndalani kegeluhen enda langa memerdekaken kalak? Enda uga kita nggargari dirinta i bas PA-nta i bas minggu enda. E maka, kerna teknologi informasi, kerna kegeluhen Moria GBKP si pentar ndai lebih pang muat keputusen si maba kiniulin man jelma si nterem. Jadi la man banta ngenca kiniulin e, tapi man kalak si deban. E maka nina salah sada i bas kitab Kuan-kuanen enda, kalak pentar, salah sada tandana e maka lit pe kesempaten rubat, la ia nggit rubat. Jadi, uga kita Moria GBKP gelah banci lebih pentar, lebih bujur. Apakah kita enggo jadi sekalak Moria si bujur? I bas perbahanenta, i bas pengerananta, i bas pertaktakenta, i bas pusuh perukurenta, apakah kita enggo jadi kalak bujur, adil i bas muat keputusen? Cerdik. Jadi enda cakupen kerina si dikataken i bas Kuan-kuanen bindu 1 enda ndai, kalak si cerdik. Dengan situasinta genduari bagenda rupana, mari kita nggargari diri. Siikuti protokol kesehatan, make masker, ya, minum vitamin, jus, tawar, makanan sehat, jaga jarak. Enggo silakoken kerina si enda. Banci ka kita reh cerdikna i bas ngidah situasi. Ola la metenget, ola la mediate. Labo lit COVID e ninta, padahal tiap wari banci sitonton i bas televisi. Uga perkembangan COVID seh ngasa wari enda. Ya. Jadi si terakhir perwari sange 1 juta kalak si kena COVID i bas Indonesia. Jadi tentuna arah si enda uga reh cerdikna, reh pentarna cara rukurta. Adina enggo siikuti pe kerina ndai protokol kesehatan ndai, vitamin, makanan, segala makanan, kena COVID denga kita. Moria harus cerdik. Ola nggeluh i bas aru ate, ola nggeluh i bas kebiaren. Tangis terus-menerus. Jalani hidup ini, kita harus kita berteman genduari ras COVID. Langa tentu i bas rumahta ntah situasinta i bas kantorta, mungkin saja COVID e lit i je. Tapi uga kita banci njaga si ndai kerina. Ola silepasken maskerta. E kap Moria si pentar ndai, labo tangis, labo sedih, labo mela, menutup diri kalau kita kena COVID. Lang. Tapi em si perlu mengubah cara rukurta. Gelah alu bage, kita bersahabat dengan virus corona ndai, sinikmati kai si enggo jadi alu sada cataten, hati yang gembira adalah obat. Tapi bas si e kerina perlu kita metenget ras megermet. Virus yang tidak kelihatan jadi ketakutan setiap manusia yang ada di dunia saat ini. Tapi Tuhan yang tidak kelihatan selalu memelihara kehidupan kita. Em jadi gegehta. Jadi adi kena COVID pe kita, la kita aru ate terus-menerus, tapi gegehta, kekuatan kita adalah Tuhan kita. Alu totonta. E maka nina kuan-kuanen enda, kalak si meganjang sekolahna pe banci denga erlajar i je nari. Jadi enda ngatakenca maka i bas jaman Salomo lit sekolah hikmat. Kalak gelah erlajar, gelah reh pentarna ia, hebatna pada zaman paksa Salomo enda, gelah reh pentarna. Tapi sukat-sukat pentar enda e me kepentaren Dibata, kata Dibata. Jadi iperhadapken kegeluhen adina i bas kuan-kuanen enda, kegeluhen si petembil megati, ya. Bayak ras mesera geluhna, beluh ras motu, tawa ras tangis. Jadi enda kerina melala hal-hal si terbuni i bas pengajaren enda. Tapi banci tersipati, si dat teraloken kita, si gargari bas geluhta, arah pengajaren enda gelah kita reh pentarna. Maka banlah, maka arah kita makeken Androidta, enda banci membangun dirinta, membangun spiritualitasta. Anak-anakta pe perlu sibangun fundasi kinitekenna, la terjeng meganjang sekolahna. Tapi sasarenta i bas tahun 2020, anakta jadi pasu-pasu i japa pe ia. Ietehna mbedaken apai si payo, apai si lang, enda me ia kalak si ididik i bas kepentaren ndai. La lit ertina senina-senina Moria. Anem gia sisekolahken anakta meganjang sekolahna S1, S2, S3, tapi dia membelakangi Kristus. La lit ertina Moria S1, S2, S3, tetapi kita membelakangi Kristus. Jadi tentuna arah si enda, mari pentar, metenget kita dingen megermet. Adina anak ntah pe Moria si nggeluh alu pentar ndai, ietehna apai si mehuli, apai si lang. Apai kita buen Moria GBKP? Ngenen Facebook asangken ngerana-ngerana ras anak-anakta. Ngoge kata Dibata. Enda si jadi perenungen man banta i bas wari enda. Enggo pe lewat tahun pelayanen, metenget ras megermet, tapi Moria GBKP tetap denga perlu iarapken metenget ras megermet. Tetap denga kita i bas kegeluhenta ngarak-ngarak anak si nguda enda gelah banci jadi pasu-pasu i bas kerina kegeluhenna. I ja pe ia, i bas persekolahenna, i bas pendahinna, bas keluargana pagin, anakta e jadi pasu-pasu, enda ibenaken i bas rumahta nari. Jadi labo minter banci bage, tapi sibenaken i bas tengah-tengah kegeluhenta, i tengah-tengah jabunta. Tentu alu Moria si jadi teladan, metenget ia meteh situasi anak-anak i bas tengah jabu. Megermet ia ngidah tanda-tanda kai si jadi bas kegeluhen jabu i bas keluarga. Alu bage banci anak-anakta enda la terjeng tahun sasarenta menjadi berkat i bas 2021, tapi sepanjang hidupnya bisa menjadi berkat. Jadi, perlu kita metenget ras megermet ningen ndai. Aku bas pelayanan konseling, si kuidah maka melala kal si jadi genduari pelecehan seksual, KDRT, reh tambahna jelma depresi genduari. E maka perlu kal sikelola cara rukurta. Ola COVID-19 enda virusna ndai kari enggo bene, tapi virus si erbanca kebiaren ndai turah, si erbanca kita depresi, enda cinep denga i bas kita, i bas dirinta. E maka lit telu cakupen si perlu kal i bas kita, sehat pikirenta, sehat jasmaninta, sehat kinitekenta. Jadi si telu enda banci sicapai alu metenget ras megermet. Dengan situasinta genduari, la perlu kita mbue erdalan-dalan. Jadi genduari enggo kalak maklum dengan situasinta semakin meningkat COVID enda. Ndahi kerja-kerja enggo erurak jauh berubah ya, adi bandingken ope COVID enda. Ndahi kalak si mate-mate. Jadi tentuna masih panjang ke depan perjalanan hidup kita. Sada bulan denga sibentasi tahun 2021 enda. Enda erkawiten kerina, gelah banci sinikmati denga kegeluhen yang masih panjang ini. Sampai kapan kita tidak tahu, tetapi sehat pikirenta. Ngasup kita mengelola cara berfikirta ndai. Sehat jasmaninta, kulanta enda. Jadi berkawiten e kerina, metenget ras megermet. Adi lit kalak mbatuk-mbatuk je, labo ia sehat, labo perlu ideheri. E kap erbanca kita sehat jasmaninta ndai. Sehat spiritualitasta, kinitekenta. Ola ndauh kita bas Dibata nari. Tetap kekuatan kita sekarang, rangkulan Kristus, dalam tangan-Nya kita kuat menghadapi kai pe situasi si jadi. E maka, i bas ndalani geluhta si nggedang denga tahun 2021 enda, la pedahku tahun si reh, 2021 enda nggedang denga si man bentasenta, e maka kita perlu sehat pikiren, sehat jasmani, ras sehat kinitekenta. Tuhan si masu-masu kata enda, megegeh kita ngelakokenca i bas geluhta ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu si jadi pergegeh, bahan maka Moria GBKP reh metenget megermet i bas kegeluhenna. Ndalani wari-wari kegeluhen enda Bapa, gelah alu bage tuhu-tuhu ngasup kami ndalanisa alu sehat pikiren kami, jasmani kami, kiniteken kami. Alu bage Tuhan, tuhu-tuhu semakin mampu kami arah babah kami muji gelarNdu, arah situasi geluh kami, la ngadi kami erkiniteken, la ngadi kami melayani, la ngadi kami bas program-program kami, tetap ilakoken kami Tuhan. Malem ate kami anem gia bagenda situasi, tapi idah kami kuasa ras kemulian Tuhan tetap erdahin bas geluh kami. Terpuji Kam Bapa arah kataNdu, bas Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.